Tere tulemast Musta kassitaru lugemisse, kaljukitsed. Siit tuleb lugemine teile nädalaks 4.–10. mai. Ma olen teile siia valmis pannud 7 kaarti ja vaatame, mis neil kaartidel teile siis selleks nädalaks öelda on. Aga enne kui ma kaartide juurde lähen, ma tuletan teile meelde, et uue paki kaarte, neid samu kassitaru kaarte, mis mul siin laual on, loosin ma välja kõigi oma kanali tellijate vahel siis, kui meid saab siia kokku 250. Praegu on meil natukene üle 210. Aga nüüd kaardide juurde. No teie nädal algab siin väga võimsalt. Teil on siin kohe tulnud esimeste kaartidena välja 2 ässa. Karikate äss ja sauade äss. Karikate äss minu jaoks on alati tähendanud külluse karikat, mis üle ajab. See on selline emotsionaalne küllus. See on selline tohutu rõõm. Ma ei oska öelda, see on nagu elurõõm. Rõõm või vabanemine. See on selline rõõm, mis ajab teist lihtsalt nagu välja. Ja kõrval olev sauade äss, tema tahaks ära teha. Et teie olete nüüd pikalt plaaninud midagi teha, aga te olete seda mingil põhjusel edasi lükanud. Te kas pole leidnud selleks õiget aega, pole olnud julgust sellega pihta hakata. See on mingi selline projekt, mis paneb teil silmad särama, mida te teete nagu nii suure rõõmuga, et tõesti te tunnete nagu seda sisemist rahu, seda sisemist sära. Ja nüüd tänu sellele sauade ässale on teil olemas ka see jõud ja see ind sellega pihta hakata. Et hakake sellega nüüd pihta, mis te olete edasi lükanud. On see mingi projekt, on see mingi ettevõtmine, ma ei tea, võib-olla mingi elumuutus. Et ma näen siin ka seda, et selle nädalaga te lasete lahti sellest, mis on teil pommina jala küljes rippunud. See ei ole halb asi, aga see on teid tagasi hoidnud. Te jõuate arusaamisele, et see ei teeni teid enam. Ta ei ole paha, aga ta hoiab teid tagasi. Teie tahaksite kõrgelt lennata, aga tema ripub teil jala küljes ja ei lase lendu tõusta. Ma ei tea, mis see teie elus on, mis teid tagasi hoiab, aga te jõuate sellel nädalal selgusele ja saate aru, et sellest ei ole mõtet kinni hoida. Aga ässadest edasi siin on karikate 6. Karikate 6 on minu jaoks selline minevikukaart. Võib-olla te siis mõtletegi, see on nagu minevik ja lapsepõlv, võib-olla keegi lapsepõlvest te kohtute. See on nagu nostalgiakaart minu jaoks. Et võib-olla keegi teie lapsepõlve tuttav või sõbranna või sõber helistab teile, tuletab ennast meelde, tuleb külla. See on selline nostalgiline kohtumine. Selle ülemise rea lõpetab mõõkade 10. No mõõkade 10 on üks väga raske kaart. Mõõkade 10 minu jaoks on läbipõlemise kaart, aga ta võib tähendada ka põhja jõudmist või selles mõttes arusaamist, et nii enam edasi ei saa. Et sellepärast ma ütlengi, et laske lahti see, mis teid ei teeni, mis teil pommina jala küljes ripub. Teie ise teate seda, mis see on. Mis asi teid tagasi hoiab? On see mingi lisakohustus, millest nüüd oleks paras loobuda, selleks, et saaksite oma uue projekti kallale täie jõuga asuda? Ma ei tea, mis see teie elus on, eks te ise teate seda kõige paremini, aga see on jah selline kaart, mis räägibki kas läbipõlemisest, põhja jõudmisest, arusaamisele jõudmisest, et nüüd see mineviku õppetund on ära õpitud ja nüüd on aeg temast loobuda, edasi minna. Siin all ongi sellised 3 kaarti. See on ülempreestrinna, mõõkade kuningas ja kuu. Kuukaart räägib sellest, et mingid asjad, mis teie eest olid varjatud, millest teil ei olnud veel selgust, võivad selle nädala jooksul selgeks saada.
sealt varjust välja tulla, et teile nagu tuleb, kas te näete paremini, saate aru, tuleb midagi välja, mis teie eest oli saladuses hoitud. Ülempreestrinna, tema räägib sellest teie enda sisemisest tarkusest, räägib sellest, et teil on enda sees kõik olemas selleks ka, et selle uue projektiga algust teha ja selleks ka, et sellest vanast, mis teid ei teeni, lahti lasta. Ja Mõõkade kuningas ütleb seda, et kontrollige fakte. Et ainult emotsiooni pealt otsuseid tehes, no võite natuke viltu panna selles mõttes, et tuleb ka nagu teha plaan, läbi mõelda nagu oma tegevus ja kontrollida nagu fakte või kontrollida lepinguid, näiteks kui teil on vaja mõni leping allkirjastada, olgu see siis kas või üürileping või mis iganes leping, siis lugege see ka korralikult läbi ja kontrollige fakte ja teil on väga tugev sisetunne. Sellel nädalal on teil väga tugev sisetunne, usaldage oma sisetunnet. Et eks teil ongi sellel nädalal vaja leida see tasakaal enda, kuidas ma siis ütlen, enda emotsioonide ja siis nagu faktide vahel, et teil on nüüd olemas see jõud, millega nagu asuda selle uue projekti kallale. Aga samas ei saa ära unustada nagu ka seda, et asjadel peaks olema plaan ja nagu läbimõeldud tegevus, jah, et tegevus peaks olema läbimõeldud just nimelt nii, et see Mõõkade kuningas aitab teil nagu läbi mõelda seda, sest teil on nii palju praegu seda, teil on nii tohutu tahtmine ja teil on nüüd ka võimalused. Te vähemalt te näete neid võimalusi. Selle projektiga, mida te kaua olete edasi lükanud, millega te tahaksite tegeleda, aga mis iganes põhjusel te pole seda veel teinud, siis nüüd te nagu näete seda võimalust. Kas keegi pakub teile seda, tulete te ise selle peale, et no igal juhul on soodne aeg alustada sellega, millega te olete pikka aega tahtnud tegeleda. Sellega, mis teil silmad särama paneb, sellega, millest teie hing heliseb, et alustage sellega. Ja laske lahti sellest, mis teil pommina jala küljes ripub. See ei pruugi halb asi olla, aga ta takistab teil edasi liikumist. Vot selline keeruline jutt sellesse nädalasse, armsad kaljukitsed. Kui teile minu lugemine meeldis, ärge olge kitsi. Pange ikka like pöial üles, võite ka kommenteerida ja kohtume järgmisel nädalal.